te aroha ki a mātou te hunga Ko whakahākaihia te tikaka Māori ki kā here o te Covid-19. Ekari e kī ana tētahi tautōhito tikaka, ko hē kē rawa atu te kāwanataka. He kaikiri, koinā noa iho, he kaikiri te mahi a te kāwanatanga me tō rātou pōēē, whakaīī nei, e whakaaro ake ana he tamaiti noa iho te iwi Māori. Ana, ko rātou tēnei e whakatamariki ana i a tātou, me mutu ēnā tūmahi. E rua wiki i mua i tū te taki auē a Jimmy Brennan i raro i kā ture o te Taumata Toru. Matakurukuru ana te kāwanataka i te 100 tākata neke atu i tae atu. Ekari e mea nei a Wilson e taea ana te whakamāuru tūraru i roto i te whakahaumarutaka. Anei oki ngā tikanga mō tēnei wā tonu. Kia, kia haumaru ai tātou katoa, ana, me omai koa ngē ō koutou ingoa me ō koutou nama waea, kia taea te, te trace and track, ērā tū ritenga, ana, me, me kauaka e, e tuku atu o ringa ki te pākete wai, engari haere tōtika ki te wharepaku, ki te horoi tika. Ērā tū āhuatanga katoa e āhei ana i roto i ō tātou tikanga. I roto i kā wiki e whitu ko pahure, kua panonihia kā ture taki haka. Mai te taumata tuawhā kāore he tākata i whakaaetia. Ināianei i te taumata tuarua e whakaaetia ana kia 10 tākata. Heoiti anō kai te matakurukuru tētahi kaikaraka kaitahu ki ēnei whakatau a te kāwanataka. I runga i ngā whakaaro Māori, 10 tangata, he tokoiti tērā. Kei te taumaha ngā ēnei āhuatanga mō te whānau pani, nā reira mā te marae me te pae hoki o te marae e āta whakarite ngā tikanga. Me tāhana whakahau i te kāwanataka kia hiki aua ture. Kei a mātou te mana kōrero whakamutunga, kei a, kei a Ngāi Māori, kua kite i ngā aituā, ngā rū whenua, ngā waipuke, ngā ahi i tau ki Ōtautahi, e āhei ana te iwi Māori ki te whakahaere i a rātou anō, i a mātou anō, nā reira, um, kaua te kāwanatanga e whakaiti, e takahi i te mana o Ngāi Māori mā. Ko te iranga o tēnei mea te tangianga ki Ngāi Māori, koia te watitoka ki te ao wairua. Koia te kāmaka e onoono kau ana te Māori mōio nei ki te tikanga, kūare rānei ki te tikanga, ki tōna ao Māori. Ana, te wā ka rāuingia, te, te wā ka turakina ēnei tū tikanga, Ka neke te motu ki te taumata tūtakarerewa tuarua a te pō nei, ā te kotahi mīniti ki te poupoutaka o te pō. Heoti anō taihoa tātou e kite i tētahi panonitaka ture takihaka. Henare Te Aika Puanaki, Tahu News.